Tainu, kong va hon o. Kei zong man lo, ka game lak lo lua. A bang ei na maw le. Va hon pak o. Ka ci khin ve, ka game lak lo lua. Mang mahmah, na sawl leng thu mang mahmah lo. Oh, hong tung ta maw, U Pu? Ei, hong tung ta nge, nu, na buai lo na? Buai pian mai nge. Tawi nu e, koi om ei a? Game mah kimawlmawl lo dia. Ah, game bekbek tawh muang na sau ci nu. Hello, Tawi nu, koi om nei a? Yau mi ngei. Nang na nu, a nu an na huh lo maw lawm? Huh kisam lo ci. Oh, huh kisam lo ci bawm kei. No, numei hi si khang no hi lai. Na nu le na pa na huh ding. Pai pe va huh ve lawm. Phamawh kei. Phamawh kei ci bang. Ka game lak lo lo. Na game bekbek tawh no nuam sau ci le. Ah, ka tak ci. Oho, ho. Nu le pa thu mang leu ci maw. Nau Kim. Ai. Nau Kim aw, pai pak aw lawm. Awle. Lai Siangtho sim khawm ni maw. Na pa hong nusiat khit zenzen hang maw, ei pen Pasian in a hong kem tuni ciang dong maw, meigong tagahte kem Pasian. Tua in a eite hong kep tawntung, na pa nuntak lai man Lai Siangtho sim ding, Topa tawh kiho den ding cih pen amah hong vaikhak den maw. Tua i tak ciangin a tuni in a Lai Siangtho tuni in a Late nambat 1. Late, dong ve le lawm, na thei na Late. Late nambat 1 tang 1-na, nungta in a sim khawm ni maw. Na kituak in sim ni maw, na mu ta na. Ta maw. Late nambat 1. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh sia-maimang ding uh hi. Lai Siangtho simna mate, mi nuamsa i cih pen sumhau cih bang hi tuan lo ei na. I zawn hang, bangmah i neih loh hang, na pan nusiat khit hang, mi nuamsa i cihte pen midikte, mi thunuamte, thumante maw, mi nuamsa i cihte pen Topa sungah a lungdamte hi cih Lai Siangtho sungah om mah banga maw. Ei nu ta bek i hih zenzen hang, Topa sungah nuamsa peuh le sum le pai hua kisam hi masa lo mate. Topa sungah i nu ta i omna pen mi nuamsa pente hi hang cih Topa kammal hilh maw. Ina hih bangin a nungta tawntung ding na khangno sungah kipan maw, na khangno sungah misia zong tampi tak om ding, migilote tawh kikhawl lo mi zong ci lai mate. Tua tak ciangin ah mi thuman, mi hoihte tawh kithuah tawntung ding maw. Thei na Nau Kim? Nungak lua Topa thupha maw, bawi thumang mahmah uh maw. Mei hong sa lo hong lo. Oh, tawi nang ciah ta maw. Kham zel maw. Ka nai sai. Pai o, pai o, pai o, a lupna zuan ding ding. Leng kisam keng. Kul kei lo. Kul kei. Kul kei. Ya, ya, ya. Ayo. Lian lawmlawm. Pate hi ci lawmlawm lian ki oi taktak ei maw taw. Luvai e, luvai e, luvai e. Ai, lai sai, luvai luai, luvai luai. Jesu min tawh thupha pia ing ei. Topa ka tanu, Topa nuamtak ihmu lungdam sim e maw. Topa Pasian in ihmut theihna pia ahih tak ciang, Topa ihmut sung nangawn pilna hong piaksak o, cinna hong piaksak o, thumanna hong piaksak o. Jesu min tawh thupha pia ing ei, a dingin na tanu Nau Kim, Topa nangman tuni ciang dong kepsak Pasian lungdam ing ei. Zanin Topa nuamtak ihmusak bek tham loin, sun zingsang khuavak ciang mah zong khanglosak in Topa, nangman pilna siamna a zongsak, a zonna zong lawm hoih lawm pha hong piaksak na hih man Topa lungdam ing. Nu a dingin Topa tanu hoih suak ngiat in, nangmah hong piangsak pa a dingin zong Topa Pasian tanu muanhuai, Topa angtanhuai tanu na hong suaksak ngiat un. Jesu min tawh thupha pia ngiat ing ei. Pawlpi a dingin zong Topa Pasian aw, a pilna a siamnate itsit het lo na kipiakhia zo tawntung na tanu suaksak ngiat un. Ahihna khempeuh Topa na minthanna hisak in Topa Pasian aw, nong piaksa tanu Topa Jesu min tawh thupha pia ngiat ing. A khangno hun sungin Topa Pasian lawm hoih lawm pha tawh hong kikhawlsak inla, Topa Pasian na deihna tawh a kituak nuntakna a nungta ngiat dingin thupha hong piaksak in. Jesu min tawh thupha pia, Topa Jesu min sung kong ngen Topa Pasian aw. Topa lungdam ei, nangman na tapa itsit het lo hong pia Pasian, Topa tuni in ah kei zong tanu hoih mahmah khat hong pia na hih manin ah, nang a ding mah in Topa na tanu hong pia kik ngiat ing ei. Nangman Topa nangman hong zatsak ngiat aw, a nuntakna a muk a lei a aw teng zatsak aw. Jesu min tawh thupha pia ngiat ing ei, Nau Kim. Jesu min tawh thupha pia ngiat aw. I tanu neihsun Topan ama nuntakna sungah tulaitakin ah khangno ahihna tawh kituakin lawm le gual hau in khamtheih guihtheih tawh nuamsa in om. Lai Siangtho sung i et ciangin ah zanin tho themthum in Topa tungah kiko in na tate hehpihna a ngah nadingin na lungsim khempeuh pia in ci ahih ciangin ah i tanu a dingin ah zan nitak hong tun simin ah a theih loh kalin ah a lu tungah thu ngetsak leng i Pasian in ah sawt loin i tanu hong khelsak ding cih ken um ing in ah, nang bangci ngaihsun hia le? Hi mah e, tun zong thu ngetsak in ah va pai na ngai ve. In Lai Siangtho mah bulphuh ni in ah, eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak le i nget khempeuh Pasian in hong pia ding hi, ci-in ka muang, ka lungsim in thei hi, ci maw. Tua ahih manin ah thu ngetsak leng i Topan a hoih, a nuntakna hong khelsak ding, a kha nuntakna ama kiang tung ding, leitung nuntakna zong khelsak ding hi, ci upna nei ahih manin ah i tanu kiang pai in ah thu ngetsak ni. I tanu Tawinu, leitung ci le sa deihna, nopsakna zui, khamtheih tawh kidimin om Lai Siangtho Paunak 20. Lenggahzu in mi kamtamsakin, khamtheihzu in mi kitawngsak a, zukhamna pen haina ahi hi. I tanu a dingin thu ngetsak ding hi hang. Topa in hong khelsak ding hi. Hih khamtheih zu, za, khaini, tuibuk, sahdahte panin ah Kha Siangtho in hihte khempeuh pan hong suahtaksak nadingin ah thungetna neihsak ni. A lu tungah i khut mah ngah ni, ngah ni lo. Aw Topa Pasian, tuni in nong piaksa tanu leitung ci le sa deihna nopsakna sungah bual, aw dawimang paikhemna sungah nuamsa na om laitakin nu le pa lungkhamna hong pia in, Topa nangmah zong Topa hong thei kha lo, phawk kha lo ahih manin ama tungah kisam Kha Siangtho in a lungsim kongkhakte hong honsak in. Topa nangma khuavak hong tansak inla, aw nuntakna hong heisak in ci-in Jesu min suangin thu hong ngen ung Topa Pasian. Amen. Nau Kim, tuni maw Lai Siangtho Thuhilhna sung en ni maw? Thuhilhna pen Thuciam Thak ah maw, Thuciam Lui ah? Thuciam Lui ah. Pil ci e le, nang na thei lai maw lawm? In Thuciam Lui ah maw, Thuhilhna a lian 11, a neu 9-na sim ni maw? Ken hong sim ning maw? Khangnote aw, na khangnohna uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Na khangno lai un nuamsa un. Tun nang khangno mate, kum 15, 16, 25 ciang bang peuhmah pen khangno maw, tua khit tak ciang pasal zong nei thei mate, hong it hong ngai om leh tun ma tengah hong hawh thei pen mate, tua pen bang zong tawh ken zong lungkim mahmah lele maw. Ahi zong i cihnopna khangno lai pen lawm zong ngai ding man mah maw. Ahi zongin ah i khangno hun pen nuam a sak penpen dia om ding Pasian thu sungah en bang bel tu ciang dong lasinna khawng ahi zong maw, khangno kikhop khawng inn a kikhop pen ka lungdam mahmah, inn a ka om ciang ken thu zong ngetsaksak maw, mite lakah a zumhuai a om lo ding cih kei ka thungetna hi nah. Tua hih tak ciang khangno hun pen na hih nop bangbang zong hih ding, na sep nop zong tam lo ding e. Ahi zongin ah a sia a pha hoih tak khentel ding maw. I khangno hun pen i siat penpen, a siat penpen hun. Tua ciang a hoih ding tel a hoih penpen hun ahih tak ciang maw, i khangno hun a numei phadiak bang pen khatvei khialkhil le hang a kimindai suak ahih tak ciang maw, hoih takin ngom inla maw, Topa thu sungah nungta ding. I khangno lai, na khangno lai in om hoih takin om peuh lecin Pasian in zong nang a dia hoih penpen mah zong pia ding mate, pasal kia dia ma hoih penpen zong pia ding i cih mah banga na pa nong nusiat khit tak ciang ei pasal tawh kalsuan lo, ei a dinga kei a ding bang na ka pasal pen Pasian mah hong hita, na ding zong na pa pen Pasian hong hita mate. Tua ahih tak ciang amah thu dong tawntung ding, na khangno lai in ah na hawh suk, na hawh tohna, mite kiang na hawh tak ciang zong na mukpau, na kampau a kipan maw kidawm ding. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un ci. Ahi zongin ci kiukiau mate, i tangah Topa kammal in ah, ahi zongin ah na gamtatna uh tawh kizui in ah Pasian in thu hong khen ding ci. Dena ka cih mah bang a sia na gamtat zenzen leh na siat laitak nop na sak hang Pasian in thu hong khen ding maw. Pasian in ah nang na nuntakna, na siat gamtatna tungtawn ah mailam kum tampite ah nang bang hong cih ding Pasian in kithei lo maw, a hoih lo a hong bawl thei. Na nuntakna zong hong sia thei, na nuntak zong hong tom thei. Cih a kipanin ah tampi tak Pasian in thu hong khen ding, na nun thu hong khen lo ding maw. In ah vantungah i Pan thu hong khen ding ahih tak ciang a pha a nuntakna tawh nungta ding, na khangno hun sung khempeuh Topa ding kipia ding. Biakna ah siaten ahi zongin ah maw, tuang ci ve ahi zong, na nu le pate ahi zongin ah, a tuamtuam mundangah na u zawte limlim in ah, ahi zongin ah khatpeuh in nang sawl ciang thumang ding, Topa deihna tawh kituak ahih nak leh sem aw maw. Tua hileh Topa in ah na nuntak sung tawntungah lam hong hilh den ding hi. Tu ciang dong hong makaih Pasian in mailamah i cih mah bang mailam kum tampi takte ah nang bang hong cih ding Pasian in kithei lo maw, a hoih lo a hong bawl thei, na nuntakna zong hong sia thei, na nuntak zong hong tom thei. Cih a kipanin ah tampi tak Pasian in thu hong khen ding, na nun thu hong khen lo ding maw. In ah vantungah i Pan thu hong khen ding ahih tak ciang a pha a nuntakna tawh nungta ding, na khangno hun sung khempeuh Topa ding kipia ding. Biakna ah siaten ahi zongin ah maw, tuang ci ve ahi zong, na nu le pate ahi zongin ah, a tuamtuam mundangah na u zawte limlim in ah, ahi zongin ah khatpeuh in nang sawl ciang thumang ding, Topa deihna tawh kituak ahih nak leh sem aw maw. Tua hileh Topa in ah na nuntak sung tawntungah lam hong hilh den ding hi. Tu ciang dong hong makaih Pasian in mailamah i cih mah bang mailam kum tampi takte ah na kum hong cin tak ciang mate, sang khawng man ding tak ciangin ah pasal khawng nong neih tak ciang a nuam semsem na nuntak theih nadingah hih na khangno hun sung pen a manpha taka na zat ding, tua pen thupi pen maw. Nau Kim, na tel na lawm. Maw. Khai le, tuni takin ah ei innkuan Topan thupha hong pia in, ama kammalte simkhawm ding, thu ngenkhawm ding hun khat ngah ahih manin lungdam hang. A nu, nang Lai Siangtho mun khat hong sim sin aw le. Johan lian 3, neu 16 sung sim ding hi le. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, amah Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Jesu in nunu zong it, tawinu zong it, papa zong it. Pa, kei ka nai cing ta, ka lawmten tung tai leh no na zom ziau vo maw? Tawi, tua bekbek om lai ve. Maw, kei nu, no na zom ziau vo. No thupha ngah zo ding hi lo teh. Maw, kei na pai ning ei leh. Pai o, tawm vei bekbek. Thu ngen khawm ni, tawi. Ye, ye, naupangte leitung nuntakna nopsakna tawh dawimangpan a khemnate ngah pai den ahih manin ah, ei nupa mah in ah thungetna nei to suak ni mate. Paunak a lian 19, a neu 18. Paunak a lian 19, a neu 18. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi, ci. I tanu, i thuhilh hilh, ei thuhilhna bek tawh Topan hong khelsak thei lo ahih manin, thuhilhna le thungetna tawh pangkhawm ni. Ka le tanu a ding mahmah thungetna nei ni maw? Halleluiah, Topa. Nong piaksa tanu, Topa, leitung nopsakna, dawimangpa i khemnate, aw, lawm le gual tawh nopsakna hunte zangin, hih bangin nangma thu, nangma la, nangma kammalte kikup theih nading hunte zong hong pia lo. Topa, leitung nuntakna nangman hong hawlsak lai na hih manin lungdam ung. Kha Siangtho aw, mihing lungsim nangman hong heisak in. Kha Siangtho Pasian, tawinu lungsim ngaihsutna nangman hong heisak a, nangmah phawkin, nangmah honpa le gumpa in hong sangin, Topa, nu le pa lungdamna, aw, nangmah lungdamsak tanu ahih theih nadingin Kha Siangtho Pasian samin, Jesu min suang apin thu ngen ung, Topa Pasian. Amen. Ei, pai vo, tuni Nipi ni innkuan in kikhawm ni. Hih banga innkuan a hun nuam i ngah thei. Ei, mu kah phot o. Tawi, nang a nung a maw? A, kei ui keng, hih dan mawtaw khong hoih kei lua. Bia bua, en ve ni, taktak ei. Un mahmah keng. Lai, i tanu lah a zong zo lo hi mawk viang e le ei nupa. A la lawm, i tanu, hih ci-in biakinn tun zo kei mawk leng, mailamah ama nuntakna koici peuhmah dia le. Topa mah ap ni na. Hi lawm, bangci ngaihsut na hiam uh? Pasian lo puang mah, ei zong i cihna ding thei zo nawn kang. Hi mah e. Biakinn pan zong thu ngetsak ni maw. Ina nitak lup ding sim. Tuate hun i ngah sim ina ama ding mahmah thungetna tawh mapang toto ni ei leh. Tun pai lel lo dia biakinn ah. Pai phot mai ni ei leh. Ci ni ei leh. Uk din ina maw, Nau Kim, i ning tai na thu ngen ni. Topa'n hih theih loh khat bek nei lo ei tak ciang maw, na khangno hun sung ahi zong, na nu tawh i kikop sung khempeuh zong Topa'n hong makaih ding, mailam kum tampite ding ahi zong maw, ni na khuk din a Topa tungah thungetna nei khawm ni maw. Ken a kingin hong nei ning maw. Hong it Topa Pasian, nangman tuni hun manpha Topa nong zangsak a ka nu ta un. Pa, leitung pa in hong nusia khin hi mah leh, nangmah kote pa in nong om tawntungnate hangin ka lung uh dam. Topa Pasian, tulaitakin nong piaksa tanu Topa Nau Kim mah zong, nangman tuni ciang dong hi tan Topa kum nong khan khat, nong khansak man Topa lungdam mahmah ung. Topa Pasian, a nuntakna sungah haksatna tampi om mah leh, Topa nangman tuate hong zawhpih in pilna siamna a simna khempeuh ah zong hi tan ciang nong tonpih lungdam. Topa Pasian, khangno ahih manin Topa a khangno hun sungah nangmah in hong kepsak in, a sia a pha hoihtakin hong khentel theisak inla, a pha nuntakna tawh Topa na tanu hong nungtasak ngiat ta in, thupha hong piaksak in, lawm hoih lawm pha hong piaksak in, ama adin zong Topa nangmah in a kituak a kilawm pasal hoih mah zong a hun a cintak ciang nong piaksak ding nangma kiang kong ngen uh hi. Nangman na tanu hong zatsak inla, a khangno hun sung khempeuh nangmah a diah kipiakhia na tanu nong suahsak ding leh tuni ciang dong ka nu ta uh nong makaih Pasian in mailam kum tampite mah zong nong makaih ding lunggulh in a nungta Jesu min sung kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Hei, hei. Lawm aw. A nu aw. Thu hong vaikhak nuam ing ei. Gen aw. Hei. Ka nat zong sawt ta. Hei, tanu lah a ngei mah ngei lai in ah, thu mah na ngen inla, kei ka om nawn loh ciang zong nangmah mah in thu na ngetsak in, i nupa in zong thu i ngetsak mah bangin, ama nuntakna Topa kiangah ap ni in ah, ka dam lai-in zong hong kikhel in, ka dam lai-in, aw, Topa sungah a nuntakna ka muh nop mah hi ven. Aw, Topa'n, ka dam nawn loh ciang, kong nusiat khit ciang, ama nuntakna hong khelsak nadingin thu mah na ngetsaksak in aw. Aw, Ong Muang aw. I tanu pen khat bek i neih sunsun hi in ah, Topa bek mah muan den hoih pen ahih manin ah, ei nupa in i hanciam zawhzai in i hanciam hi napi in, ahi zongin ah hong hi thei nai lo. Ahi zong tun i nupa mah in khittui luangin ah Pasian kiangah i thum i taunate Topa in ni khat ni teh a gah hong musak veve ding hi. Hi, hi. Kilungnuamsak aw. Hi le, ci ni maw le. Nuamtak ihmu tawlnga ni le. Manpha maw. U Khup, tho ta aw. U Khup, U Khup. U Khup. A bang a ci, Tanu, na pa kisam zo lo, pai ni ve, kinawng Tanu. U Khup, bang a ci. U Khup, tho ve, bang a ci ni a, ko nu ta lo, nu se ding aw, lawm lo, U Khup aw, tho. Aw, khit na khat nangman hong cing hong kem in. Pa Pasian, nangman Topa, nangman ka uk uh nong nusiat khit hangin Topa, ko nu ta nangman damna hong pia lai a, Pa Pasian hong piaksa ka tanu Topa, nangman tawinu nangman thupha hong piaksak in Topa. O Topa Pasian, nangman kol lawm le gual hoih lote tawh a manlang kipelh in, nangman Gumpa le Topa hong sang hong manlang in hong muh ngiat nangin Topa, nangman thupha hong piaksak in, a lungsimte mahmah Topa, nangman na lawnsak ngiat in. Pa aw, nangman na tanu in Topa, nangmah Gumpa le Topa hong sang bek hi loin, Pa Pasian aw, itnate zong Topa a manlang hong khahkhia zawh ngiat nangin zong Topa, na tanu lungsimte nangman hong lawnsak in. Jesu min tawh thu kong ngetsak hi a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Topa, nangman na tanu nangman thupha hong piaksak in. Nong piaksa tanu amah bekbek ahih manin Topa, siate tawh Topa a manlangin a kipelh theih ngiatna, nangmah Gumpa le Topa hong sangin nangmah itnate a sang ngiat na tanu, a tel ngiat na tanu ahih theihna nangman thupha hong piaksak ta in. Mailam ah Topa Pasian a kalsuan nading khempeuh ah Topa nangman na tanu nangman amate hong honsak in Topa aw. Ko Topa Pasian i ahih theih zahin Topa, nu le pate in Topa aw, na tanu adingin Topa Pasian itnate ka lah uh hang na tanu in itnate hong ngah hong pia zo nai lo ahih manin, mailam ah Topa Pasian aw, nu le pa itnate zong Topa a manlangin nu le pa in ka khansang ngiat nangun ka Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh na tanu thupha pia in thu kong ngen hi a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Tuni i Lai Siangtho sim ding i Bible study hi khop ding maw? Tua pen Johan a lian 3 a neu 16 sung hi na. Tua sungah bang gen hiam cih leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a tapa neihsun a hong piak dongin hong itna hong lak hi ci hi. Pasian in maw, ei hong it mahmah ahih ciangin a tapa neihsun hong pia, tua pen tua Topa Jesu in maw, eite hong it mahmah cih hong lakna hi. Tua leh no hih sungah gen Topa Jesu kua hiam cih thei uh na? Ken zong Topa Jesu thei nuam ing, kong join thei dia? Hong join, hong join, ya. Siama, Topa Jesu kua hi ta, ka nu le ka pa in hong gen den in a hiang ken thei zo. Tua Topa Jesu pen kua hiam cih leh eite mawhna pan a maw hong honkhia ding a hong pai Pasian tapa neihsun. Tun maw, mai kal ciangin a kikup ding topic khat maw, ken hong pia ning maw, homework a. No pen tua pen kan ding in a, tua khit mai kal ciang pua ding in a, en tua thu kikum ding maw. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in mihing khat pen kum bangzah tan nungtasak cih pen kan ding in a, tua khit mai kal ciangin kikum kikhawm ding maw. Tua leh siama. Kei tun nang kim nang hen leh, ko kong thei nai zong tam ding ci leh nang thu kei sim leh. Kei bel ka neu lai a maw, ka pa'n hong nusia hi na. Tun ka nu'n nitak sim Lai Siangtho hong simpih, thu hong ngetsak den hi. Kei zong ka hun ka ngah ciang biakinn ah kikhawm, khangno hun khawng ah, nupi hun khawng ah kikhawm, worship ah zong kihel maw, in ah tua khit ciang a choir sin khawng ciang pai, ka hih theih bangbang a Pasian a ding kipiakhia. Tanu. Ka nuntakna ka ut bangbang zang a, tun bang ka lawm gen bang hi leh, kei zong ka nu le ka pa in hong panta hang, ken thu mang bek lo a. Ken kham le guih thei khawng ka ut bangbang zang ziauziau nei sam. Tun ka ngaihsut kik ciang kisik pah mai. Sani, thugenna sung khawng ah maw, i nang na tel lo ai kei na gen peuh lam bang bang om ding. Zani siama aw, nong gen teng khempeuh ka ngaihsutsut ciang ken tel zo vet keng. Nang a phi hong gen ziau ve. Tu kei maw, kei ni sakna bel a phi, phi khat na maw, han a pan na. Maw, pastor ni biakinn, pastor pa kei na, zo, kei sang maw, na tel zo sim sim. Leitungah Pasian in mihing khat kum bangzah nungtasak cih ka theih nadingin ka siamahnu in hong gen bangin ka pai a, hante ah kum ka et kawikawi ciangin mi khat le khat a sih kum uh kibang loin Pawlkhat naungek, naupang, khangno, khangham cih dan bangin a si uh a, kumpite zong si thei lo dingin ka up leh sihna in kuamah khen lo ding cih mukhia ing. A om pawlkhat bangin a suah tungin zong a kivui om hi. Hih ka muh ciangin leitung nuntakna ka ngaihsut ciangin i nuntaknate tomkal khat bangin hong bei ding cih ka muh ciangin a beisa ka nuntakna teng kisik mahmah ing. Hih ka muh a kipat tut mahmah in ka nuntakna a bei hileh vantung gam ka ngah loh ding ka ngaihsut ciang tu mahmah in Pasian ading hih hun zat ding a thupitna ka mukhia hi. Ka siamanu in hong gen bangin biakinn ah pai-in pastor pa kiangah Jesu Honpa Gumpa ahihna thute thei nuamin ka lunggulh mahmah hi. Khamuanna ka ngah theih nadingin pai dingin ka khensat pah hi. Tawinu, bang thanemna, bang lungkhamna, haksatna nei na hia? Sia aw, kei ka nuntakna khial mahmah ing. Tu mahmah in ka nuntakna a bei hileh vantung gam ka ngah loh ding lam ka kitel ciangin biakinn ah hong pai-in gupkhiatna nong gen ding ka lunggulh mahmah hi. A beisa ka nuntakna sungah leitung nopsakna tampi tak sungah a om khia ing. Zu dawn nuamsa in ka om den hi. Ka lawmte tawh phekap in, zatep in, zu dawn khawmin khamtheih guihtheihte tawh ka hun zang den ing. Tua khempeuh Pasian in hong maisak zo ding a hiam, Sia aw? Laitak mah a siate nong zonna hangin a nakpi tak lungdam. Bang hang hiam cih leh tulai khamtheih guihtheih zanga thanemna tampi khangnote lakah haksat hun ciang a siate cih bang mate tunin kizong lo a, ahih kei leh hong kidong lo ahi zongin ah tunin ah tuate sung pan suahtak dingin nang i lungkhamna ngenkhiat ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Khangno nuntakna sungah khamtheih guihtheih i zat manin ah Pasian in hong mudah hi lo hi. Khamtheih guihtheih i zat manin ah a piangthak lo hi lo hi. Khamtheih guihtheih i zat loh manin zong a piangthak kei lo hi. Ei le ei kikhel nuam, ei le ei khamtheih guihtheih i zat mah a hoih loh lam ei le ei in tel mah hang, a hiang ei le ei kikhel zo lo i hih manin ah a masa penpen in ah kikhelna pen tunin ah Pasian hi cih i tel hamtang ding nakpi takin ah thupi zaw hi. Mihing le mihing i kikhel nop ciangin mihing kikhel zo ahi zong a tawntung kikhel zo lo hi. Lai Siangtho Efesa lian 5 neu 18 ah zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidim zaw in om un ci. Zu in i nuntakna hong siasak thei in, zu in i nuntakna hoih ding hi lo a, a siatna lamah hong kai hi. Peter masa lian 5 neu 8 ah tuni dawimangpa, nang i na ngalpa dawimangpa cih pen tuni nang a dingin ah zong zu le sa khamtheih guihtheihte mah na hi hi. A hiang tuni Efesa in ah bang ci hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim in om zaw un ci hi. Tuni ei le ei kikhel nop pen kikhel zo lo i hih manin ah sihna zo ah a gualzo Topa Kha Siangtho tuni nangma sungah omna in nangma nuntakna hong khel zo ding ahih manin ah tuni Kha Siangtho i kikhelsak ding nakpi takin ah thupi hi. Paunak lian 20 a neu 1-na ah lengah zu in mi kamtamsak in ah khamtheih zu in mi i tawngsak a, zukhamna pen haina hi ci. Tuni siatna nam khempeuh i zat pen tuni in ah khangno khat a dingin i ngaihsutna mite in ah siatna i zat ciang mi phakna in nei a, ahi zongin ah siatna in mi hong phasak lo hi. Khamtheih guihtheihte in zong sat hoih lohnate in mi hong phasak lo hi. I khangnona ah tua hong niamsak, ahih kei leh ngaihsutna hong niamsak, hong lungniam khuangaisak pen tuni khamtheih guihtheihte hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Paul in ah Korin-te laikhakna, Korin masa lian 6 a neu 19 ah, na pumpi uh Pasian in hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a hi hi ci. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un ci. Bang hanga tuni in ah i pumpi thupi hiam i cih leh, tuni khamtheih guihtheih in hong tuam laitakin ah ci le sa hi a, Pasian thawhkik vanglian hong tuam ciang Pasian a ahih manin ah Pasian Kha Siangtho in i pumpi tuni i sungah hong luah in ah Pasian tenna pumpi, tua ahih manin i pumpi pen Pasian biakinn hi. Tuni ka pumpi pen Pasian biakinn hi cih, Pasian Kha Siangtho omna hi cih na lungtangah na upna le na khamuanna in ah tuni na khamtheih guihtheihte hong khel zaw ding a, nang le nang na kikhelna in ah hong khel suak lo ding hi. Bang hanga i pumpi tuni khamtheih guihtheihte sangin Kha Siangtho tawh kidim ding hiam cih leh, tuni in ah Paul in ah Korin masa lian 6:12 ah Pasian in a sihna pan Jesu thokiksak ahih manin tun a si ding na pumpi pen Jesu thawhkik vangliatna hangin ah a thokik ding pumpi ahih manin ah a thokik Kha Siangtho nang sung om in Pasian tenna biakinn ahih manin ah tuni sihna pan Pasian in Jesu a thawhsak bangin a si ding na pumpi pen thawhkikna pumpi hi cih tua sungah tuni Pasian Kha Siangtho om ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidim un a cih pen tua zaw hi. Tuni in ah nang le nang kikhel dinga na hanciam sangin na khamtheih guihtheih hihna mah tawh Pasian zuanin Kha Siangtho kikhelsak lehang Pasian Kha Siangtho eite sung om in ah a si ding pumpi pen Topa in a Kha Siangtho hong khel teh tuni na pumpi hong khel dinga Kha Siangtho vangliatna nang khel zaw ding hi. Mate a lian 15 neu 10 pan 20na i sim ciangin ah tuni Lai Siangtho sungah Jesu in a nungzuite kiangah a gen ngeina hi a, hih Lai Siangtho pen mite in ah khamtheih guihtheih tawh kisai in ah la kha uh ahih manin ah tua pen nei lo hi. Bang hang hiam cih leh Mate a lian 15 a neu 1 i sim ciangin ah khanglui ngeina tawh kisai a gamtat ahih kei leh zatte thu dotna na hi a, tua a phina pen Mate 15 a neu 10 pan na hi hi. Kam sungah a tumsuknate in mi ninsak lo a, kam sung panin a pusuaknate in mi ninsak hi zaw hi. Hih pen i khangno nuntaknate sungah khamtheih guihtheih tawh kisai hi zaw lo a, Zo ngeina ahih kei leh ngeina tannate tawh kisai a nei zaw hi. Ahih kei leh milim biakpiakna sungah ante nek le nek loh ding tua tawh kisai na hi zaw a, khamtheih guihtheih tawh nei lo zaw hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah i sungah a lutsukna khempeuh tuni-in ah bangmah hi lo, i kam pan a pai a cih ciangin ah mite gensiatna, simmawh zahpihnate pen tuni-in ah tuate in ah mi hong ninsak zaw hi cih tuni Mate Lai Siangtho in a genna hi zaw hi. Tua ahih manin khangnonate sungah hih Lai Siangtho tawn a guihtheih khamtheih i nek hang bangmah hi lo cihna hi lo zaw in ah tuni nek le dawn, mate tuni milim biakpiakna sungah a kipia ante nekna dawnnate hang hi zaw hi cih, tuni geinate hang hi zaw hi cih tua gen nuam hang ei, lungdam ei. A beisa ka nun sungah nu le pa mawhna, mi gensiatna, mi hazatna, mi simmawhna nuntak hai ngei sia. Nu le pa mawhna tawh kisai in ah Pasian in a masa penpen Adam le Eva a bawl a, Adam le Eva a bawlna pen tuni-in ah nu le pa tawh mate innkuan khuasa masuan ah tu le ta neih nei Pasian in thupha na pia hi. Tua ahih manin khangno i zi neih i pasal neih ma a nu le pa mawhna i bawlna khempeuh pen Pasian mai-ah mawhna Pasian in deih lo hi. A hang bang hiam cih leh nu le pa mawhna mate tuni-in ah tuate pen Pasian in a deih loh mawhna ahih manin ah nu le pa omkhopna pen innkuan nupa kal bek hi. Tua hangin ah Pasian in Piancil lian 2 a neu 21 pan i sim ciangin ah Adam le Eva mate tuni-in ah Pasian pumkhat dingin na bawl hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Paunak lian 6 a neu 26 ah nu le pa mawhna kiten ma a nu le pa mawhna omkhawmnate in i nuntakna buppi susia hi ci hi. Paunak lian 7 a neu 17 ah nu le pa kiten ma a nu le pa omkhopna pen sihna gam zuatna hi a, sih baih nading lampi zuatna hi ci. Tua bang Paul in a bang ci hiam cih leh Korin masa lian 6 a neu 18 ah numei tawh mawhna pelh un, mi khat in a bawl mawhna tuamtuamte in ama pumpi sukha lo hi ci, a ci om hi. Ahi zongin ah numei tawh mawhnate ama pumpi tungah a khial ahi hi. Tua ahih manin ah i pumpi Pasian in sisan tawh hong lei, Pasian i biakna Kha Siangtho tenna ahih manin ah tuni i pumpi pen Pasian minthan ding i zat ding hi a, nu le pa mawhna pen nu le pa i kiten ma a khangno lakah i zat ding hi lo a, siangthona tawh Pasian i zahtak nading hi. Tuni Pasian Kha Siangtho tenna pumpi ahih manin ah Topa in i pumpi hong it in ah i pumpi hong tan in ah ama Kha Siangtho i sungah om hi. Tuni in ah mawhna khempeuh, tuni in ah Hebru lai-atpa in ah Hebru lian 8 a neu 12na ah a mawhna a khialhna uh amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi. Jesu Khrist Gumpa Honpa na san a kipan Pasian in a beisa na mawhna khempeuh phawkin nei nawn lo cih teh Pasian in nang maisak hi. Tua hi ciang tuni Pasian upna tawh na nuntaknate sungah Pasian tuni Gumpa le Honpa na san a kipan Pasian in tua na mawhna khempeuh tuni in ah hong maisak sitset hi cih upna muanna tawh na masuan kalsuan zo dingin tuni Pasian Kha Siangtho in ah thupha hong pia ta hen. Sia aw, a beisa ka nuntaknate sungah ka nu le ka pa thu mang ngei loin simmawh bawlin ko kha den ing. Ka khutlumte ngakha ing. Tua khempeuh koici bangin mai thei ding ka hi hiam, Sia aw? Nisim mawhna tawh kidim den ing, Sia aw. Tulai khangnote in ah nu le pa pen, US a diakin US tung khangnote in ah nu le pa pen daipih, zumpih, min daipih ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh nu le pate in ah pau thei lo, i nu le pate, mate tuni in ah kham ngam pan i pai ci, nu pate in ah bangmah pilna siamna nei lo i men, tulai khangnote in US a tun uh ciang, mite tun nuntakna khantohna mu ciangin ah nu le pate bawlsia, a thu mang lo, nu le pate deih bangin gamta lo in ah nungta kha uh hi. Paunak Lai Siangtho a lian 20 a neu 20 ah, na nu na pa na simmawh leh khuamial sungah a om meivak kisumit tawh na bang ding hi, ci ahih manin ah, tuni nu le pa i simmawh i zahpihna pen i nuntaknate sungah khuamial nuntakna tawh kibang hi. Khangluite in i nu i pa pen i leitung Pasian hi, ci-in ah nu le pa it dingin ah tuni in ah na na gen tangtang uh hi. Tuni gam khangto ngam, US ngam i tun, ngam thumna i tun ciangin ah i nute pilna siamna nei ta kei leh i nu i pa tuni in ah i it ding, i pianna i nu i pa ahih manin ah nakpi takin thupi hi. Leitungah nu le pa tampi om zong na pianna na nu le na pa cih sim loh nu le pa om lo ding hi. Efesa lian 1, 6 a neu 1-na ah, tuni tate aw, na nu le na pa uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi hi, ci. Tuni i muh theih loh Pasian i it le i muh theih nu le pa i it a thu man ding pen Pasian a deih penpen i khangno nuntaknate sungah, i innkuan sungah i nu i pa it ding pen hi, cih tuni in ah nu le pa Pasian thupha ahih manin na mailam nuntakna sungah na leitung Pasian hi, cih nu le pa it zawhna thupha Pasian in thupha hong pia ta hen. Sia aw, ka nuntaknate sungah Jesu Khrist itna sungah khamuanna mahmah, lunggulh ngiat in hehpihna tawh lunggen thei tam. Tuni i nuntaknate sungah Khristian nuntakna cih pen Jesu Khrist na, Jesu Khrist itna hanga khamuanna pen a thupi penpen hi. Lai Siangtho Mate Lungdamna Gospel a lian 7 a neu 13 pan i sim ciangin ah, kong kawcik bek tawnin lut un, hell kho tun nading kongvang pen lianin a lampi baih a, mi tampi na zui uh hi. Ahi zongin nuntak tawntungna tun nading kong kawcikin a lampi haksa a, mi tawmno bekin ah zui uh hi. Hih munah kong kawcik mate kong vang neu le kongvang lian, kongvang neu a cih ciangin ah i muh theih kongvangte bang a neu hi lo a, gupkhiatna pen Jesu a nungta Pasian khat bek ahih manin ah a neu tawh na genteh a, hell kho tun nading kongvang pen lian a cih ciangin ah hih i muh theih kongvang a lian deda a ngol cih tawh na hi lo zaw in ah, siatna nam khempeuh nuntakna pen mihing a dingin tangzaih ahih manin tua tawh na genna hi. Tua mah bangin tuni Lai Siangtho sungah Pasian sungah i nuntakna, i nuntakna i kisam masa penpen tuni in ah i pian ma pek nangawn a mawh nei a, i pian mah bangin ah tuni Mate lian 1, Maka lian 1 a neu 15 ah, a hun hoih hong tung ta a, Pasian uk ding hun hong kipan ta hi. Na mawhna uh kisik kik un cih lungdamna thu tuni tuiphumpa Johan in a na gencil penpen pen bang hiam cih leh kisik kikna hi. Khristian khat i nuntak nadingin ah kisik kikna pen Pasian sungah i nuntakna a na kipatna hi. Bang hanga kisik kikna thupi hiam cih leh tuni Adam le Eva mawhna hangin ah mihing leitung mawhna piang i hih manin ah kisik kikna thupi hi. Isaiah lian 30 neu 15-na ah, bang hang hiam cih leh Israel-te siangthopa Topa Pasian in kihei kikna le khawlna bek tawh note in suahtakna na ngah ding uh hi. Daitakin omna le muanna pen nomau thahatna hi ding hi, ci. Kihei kikna a cih ciang kisik kikna, kileh kikna. Gentehna in mihing i nuntakna khat, khaini i muammuam panin ah tuni i muam nawn lohna pen kihei kikna hi. Gentehna in lam paipai cih pen i masuan hi in ah, tua pan i kileh pen kihei kikna. Tua mah leitung na nuntakna sungah mawhna i paipai laitak Pasian Jesu Khrist angah i zotna pen tuni kisik kikna hi. Mate, tuni Sawltak lian 20 a neu 21 in, Jew le Gentile mite a mawhna panun Pasian lamah kihei in Topa Jesu a up nading uh thu ka ngen khin zaw hi, ci. Tua ahih manin ah Jew le Gentile cih ciang tuni leitungah Jew le Gentile mi khempeuh a mawhna pan kisik kik ding cih pen tuni in ah Pasian in a lunggulh penpen tuni tua ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Rom a lian 5 neu 16-na ah, Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialhna tampi tak a om khit ciangin i lawm lopi mah in dik hi ci-in ah piak khong thupha. Hih Lai Siangtho bang ci hiam cih leh mihing khat leitung cilsak i mawhna a tam tektek laitak mah in ah Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna thupha in ah tuni in ah eite hong tuamin i mawhna pi mah Jesu Khrist in Pasian kiang dik hi, dik hi cihna pen tuni Pasian in ah nang le kei hong it, hong gupkhiatna hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntaknate sungah Pasian in mawhpipi mah mate tuni Jesu Khrist hangin dik hi, dik hi ci-in ah Pasian mah midik, mihoih, mipha hong tangsak. Tua ahih manin ah nuntaknate sungah lungmuanna i cih pen nang le kei i sepna hi lo a, Jesu Khrist in Pasian kiangah nang le kei a dingin ah a nuntakna hong piaksak a sisan manpha hong kengsakin, tua hangin ah tuni ka tanu mate tawinu pen, Pa aw, nangma kiangah ka sisan tawh hong lei ngei. Tuni mawhpipi mah hi leh zong keima hang dik hi ci-in ah Jesu in Pasian kiang hong pulaksak pen nang le kei tuni i mawhna a maina hi. I mawhna pa Jesu hangin mai hi cih upna tawh na lakna pen tuni in ah i kikhelna panin ah Pasian lamah kihei in ah i nuntakna pen tuni pianthakna hi. Khat veivei ciang gupgah kitel, piangthak kibang lo hi. Jesu in ka mawhna hong maisak takpi hi ci-in i up hangin ah kipiangthak zo nai lo. Jesu in ka mawhna hong maisak taktak a ka sih tang ding Jesu si khin ahih manin tuni sihna a let zawh loh Jesu Khrist nuntakna kei zong tuni nungta ing cih upna tawh i kalsuanna pen tuni in ah pianthakna hi a, i masuan ding khempeuh Pasian sungah lungmuanna khamuanna tawh nungta kalsuanna pen tuni in ah i kha nuntakna sungah le i cisa nuntakna sungah lungmuanna hi. Paul in Romte laikhak a lian 8-na a neu 10 pan 11 sim leng bang ci hiam cih leh, ahi zongin note sungah Khrist hong om leh mawhna hangin na pumpi uh a si veve ding. Ei pen mawhna hangah i leitung pumpi ni khat ni teh si veve ding. Note pen Pasian tawh kipawl khin na hih manun ci. Tun nang pen Jesu Khrist hangah Pasian i itna, Pasian hehna, Jesu Khrist hangah mawhmaina sang khin na hih manin note a ding Kha Siangtho pen nuntakna hi. Pasian pen, Jesu Khrist pen Gumpa Honpa na san ciang na sungah Kha Siangtho hong teng ahih manin ah tua Kha Siangtho pen nang a dingin ah na nuntakna hi. Sihna panin Jesu kithosak, kithokiksak a Pasian Kha Siangtho note sungah hong om a leh, sihna panin ah a thokiksak Pasian Kha Siangtho na sungah a om a leh, a sihna panin Khrist a hinkiksak bangin note sungah a om Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi hong nungtasak ding hi. Tapidaw nuntakna, Khristian nuntakna i khamuanna pen pumpi in tuni nungta mawhna hang si ding pen Jesu sihna pan a thawhkik vangliatna sungah Kha Siangtho eite tawh a om bangin ah a thokiksak vangliatna tuni Pasian in ah tua vangliatna tawh i pumpi hong thokhawmsak ding hi cih tuni tua pen i khamuanna hi. Si dingin i pumpi nungtan mah le sihna zo a Pasian thawhkik gualzawhna Kha Siangtho eite sungah om ahih manin tuni in ah ei pen thawhkikna pumpi tawh nungta in ah ni khat ni ciang i pumpi a thokik ding i hih manin ah tua Jesu gualzawh vangliatna ei hong khamuangsak hi zaw hi. Tua ahih manin ah khamuanna i cih pen en Pasian i up zawh, i muan zawh, i hoih zawh, ahih kei leh i thunget zawh na hi lo in ah Jesu Khrist in Pasian kiangah nang le kei a dingin ah hong thumsak, hong siangthosak, Jesu Khrist midik mipha hong tangsak ahih manin a si ding pumpi pen Jesu Khrist thawhkik vangliatna in ah hong thokiksak hi cih tua pen i khamuanna hi. Pasian kiangah Jesu Khrist thawhkikna hangin khamuang zo, khamuanna nuntakna tawh masuan, upna muanna tawh nungta kalsuan zo dingin ah Topa in nuntaknate sungah thakin thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ni maw. Topa ka lungdam, tuni Pa Pasian tawinu a nuntaknate sungah a beisate le tuni ciangah a lungkham sinkhamnate ah Pa Pasian mawhna sungah khamtheih guihtheih zongsatna sungah Pa Pasian Topa nuntakna khempeuh panin a nungta Pasian nangma sungah khamuanna in ah na tanu nuntaknate hong heisak a, a nungta Pasian nangma hangin tuni in ah ama nuntakna khempeuh thupha hong piaksak ka lungdam hi. Ko a ding a manpha siangtho biakpiaknate hong piaksak vantung Pasian tokhom tungah tuni sisante kengin ka mawhnate hong maisak ngiat, tuni kote khialhna, mawhna khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak a singlamteh tungah Topa hong maisak ngiatna tungah ka lungdam hi. Tuni na tanu mawhna khempeuh maisiangsak a, tuate khempeuh hong phawksak nawn lo Topa lungdam ung. Masuan ding khempeuh nangma sihna zawh gualzawh vangliatna in Pa Pasian na tanu nuntakna hong tuam hong makaih ding a, nangma sungah khamuanna in ama nuntakna teng tuam ding a, nangmah upzawh muanzawhna le lungmuanna tawh a mailam khempeuh lam hong lak makaih ding Topa, lungdam thu ko in masuan ding khempeuh nangma khut sung ap in ah thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah ei. Na pa in ah a nuntak sung nang a dingin lungkham mahmah hi. Amah hong pai zel in ah, tawinu a piangthak nadingin ah, thu hong ngetsak, Pasian thu hong ngensak in ci-in ah hong ngen zel hi. Tua ahih manin tuni in ah na pa in hong nusia ahih kei leh hong gamvai khak khat pen bang hiam cih leh tuni, na pa na hih tawh pen tawinu in ah Pasian kumpa le honpa san ni in ah, amah ka nusiat hi, tawh hi ci-in na piangsak in ci, tua na pa in hong nusiat kammal. Ka lungdam lua hi, ka pa kiang pai nuam ing, tua na pai ning ei. Ka pa aw, kei hong pai kik ing. Ka muhna ciang hong maisak aw pa aw. Tun ka lai nungdeisak mahmah te. Kin thei lo in ka ut mahmah. Ka gamsat se pa tun kisik mah si maw. Ka neu lai-a kipan in tu ciang dong hi tengah ka tung thei. Nangma thu ngetsakna le nong kepna hang bek hi. Mawk mah si. Kei a ding na lulai. Hun la kik thei lo. La kik nuam sa kik maw pa. Nangma tawh hun tomno sung bekbek zang nuam lai si. Hun khat lai-in tu dong kei se, Pasian itna Jesu kong pha hun pha, a itna gupkhiatna. Nung kei se ken sang ta hi ve. Mu thei le ci, nuam peuh mah ni ve ci, Papa. Leitungah pa nei lo nuam peuh mah kei pa. Pa hong phawk mah si. Mama. Ka piangsak siang mun a ci. Nuam taktak ding hi ve ci. Hun lung keng ka nu na hun. Na dau mahmah kei maw pa. Keng ka nu ai taka na kem ning maw. Sawtpi pek a kong maisak sa hi tawi. Thu maw na pat theih leh nuam lua ding hi ven. Thungetnate Topa in guaksuaksak lo. Topa in ama hoihnate na man musak. Ama hoihnate a man musak ahih manin na nuam lua hang hi tawi.